Pesawat Batik Air kembali dikomplain oleh para penumpangnya. Kali ini, penumpang pesawat Batik Air rute Jakarta-Medan debat dengan pramugari. Mereka meminta penerbangan dibatalkan akibat mati mesin 3 kali dan mesin mengeluarkan asap. Dalam video yang beredar, seorang perempuan yang diduga pramugari meminta penumpang tidak merekam video. Seorang penumpang wanita mengatakan, tidak berani berangkat dengan kondisi mesin pesawat mengeluarkan asap. Penumpang lain menimpali bahwa jika semua penumpang tidak setuju penerbangan berangkat maka pesawat tidak akan berangkat. Pramugari itu meminta para penumpang percaya dengan pilot yang menyampaikan bahwa situasi itu normal dan pesawat tetap berangkat. Sementara itu, Batik Air buka suara terkait mesin pesawat yang kerap kali adanya asap putih di dalam kabin dan mesin yang mati berkali-kali sehingga membuat para penumpang panik dan meminta turun dari pesawat. Dalam hal ini, Batik Air membantah adanya kabar asap putih di dalam kabin dan ledakan di mesin pesawat Airbus 320.200 registrasi PK-LUS saat akan lepas landas menuju Bandara Kuala Namu. Corporate Communication Strategic of Batik Air Danang Mandala Prihantoro menjelaskan, yang dilihat penumpang bukan asap, melainkan aliran udara yang menyerupai asap kabut putih. Sehingga ketika udara masuk ke dalam kabin pesawat yang lebih dingin, suhunya menurun dan kelembapannya naik, sehingga udara ini menjadi lebih terlihat seperti kabut putih. Ia juga mengonfirmasi bahwa benar memang terjadi gangguan pada penerbangan Batik Air dari Bandara Soekarno-Hatta ke Bandara Kuala Namu pada Kamis, tanggal 20 April tahun 2023 lalu. Ia mengatakan, pesawat dengan nomor penerbangan ID 6842 yang menggunakan Airbus 320.200 dijadwalkan berangkat pukul 19 waktu Indonesia Barat. Namun, ada gangguan teknis yang membutuhkan waktu untuk pengecekan dan perbaikan sehingga pesawat tidak jadi diberangkatkan.